boğazê şima dê bigîre. Bigêrê cê şima dê bivîne. Kêberî bicîne do şimarê abiyo. Eke lajê tora nan boğazoze te eyrê sî danê. Ya zî eke tora maseyên boğazoze te eyrê marên danê. Merdimî heme şima heme ariyê ew fina zî şima qeçandê xorê çîyo rind danê. Winyo ze piyê şima ku azmendro şimarê diha çîyo rind dano. Kam ki boğazo do bigîro. Kam ki bigeyro cê do bivîno ew kam ki kêberî bicino do kêber do eyrê abiyo.